Servus Leit, i bin's widder, eier Loisl. Und i bin der Papa. Der Papa war gestern am Flohmarkt und hat mir was voll Cooles mitbracht. Ja, ich hab dem Loisl was mitgebracht. Da werd ich jetzt neidisch sei. A Maßkrügl. Ja, bitte sehr, Loisl. Mit einem Bier drauf. Ja, ein Bier. Und man kann da sogar den Deckel machen. Mach mal den Deckel. Soll ich den Deckel wegmachen? Ja, da kann man den Deckel wegmachen, weil, wie ihr seht, das ist gehäkelt oder gestrickt. I mein, gehäkelt, i kenn mich da nicht aus, oder? Ist das. Und damit kannst du dann dein Bier reintun. Ja, das ist ein Bierkühler, sagt der Papa. Ja, ich glaub schon. Also, tun wir mal dein Krügel rein. Ja. So. Damit ich nicht immer das alte, abgestandene, lacke, warme Bier im Biergarten hab, hab ich jetzt einen Bierkühler. Gut, dann tut man das hier so rein. Ja. Da kommt schon der Bierschaum drauf. Ja, sieht doch gut aus. Obwohl, mit der Schnur ist es nicht so toll. Ja. Aber Papa, oh, ja, da lauft ja alles aus. Ja, wenn du das so machst, da lauft ja alles aus, da hab ich nix mehr. Also ja, okay, das Bier. Man muss aber schon sagen, dass das Bier dann auch nicht lack wird und alt, gell? Wenn da auslauft, also na. So, jetzt hab ich dir das andere Krügel. Das größere Krügel? Ja. Auch nicht schlecht. Größeres Krügel, mehr Bier. Ja. Und das passt jetzt halt. Ja. Hol's einmal raus. Moment. Weil ich muss ja trinken auch, gell? Oder kann ich aus dem, nein, das ist zu tief. Sag einmal, wenn's drin ist. Man könnte es auch so machen, schau mal. Kann ich das heben oder wenn das mit dem, nein, das ist ja, mit dem Gewicht rutscht's ab, da kommt ja was rein. Wupp. Ja. Dann schaut's so aus. Ja, da kann ich aber schlecht trinken, lass mich mal probieren. So hab ich lauter Fussel im Maul, ja, pfui Deiwel nachher, na. Also ich fand das sehr schön für dich. Ja, so, aber Papa, jetzt ohne Schmarrn. Ja. Du hast dir das andran lassen als ein Bierkühler, wobei das ja mega geil ausschaut. Eben, das muss man jetzt schon sagen, das ist schon wunderschön, wunderschön. Aber als Bierkühler gestrickt oder gehäkelt mit Wolle. Ja, und? Halt das wirklich kühl oder halt das dann nicht warm? Hab ich dann nicht ständig ein warmes Bier? Ja, wenn du also Zieh ich nicht einen Strickpulli an oder so was, wenn's mir kalt ist? Ja, ja, aber damit's mir warm wird. Es isoliert halt. Das Bier, wenn's Bier schon lack kommt, dann hilft dir der Bierkühler nix. Ja, wenn das Bier lack daherkommt, dann geb ich's ja wieder zurück. Ich trink doch kein lackes Bier, ja, pfui Deiwel, na. Ja. Na ja, das müssen wir halt einmal ausprobieren. Was meint denn ihr? Tut das wärmen, tut das isolieren oder nicht? Ja, schreibt es doch in die Kommentare, ob der Bierkühler kalt macht oder warm macht. Ja, bitte eure Kommentare. Das tät ich auch gern wissen. Ich glaub, dass er eher warm macht, aber gut ausschauen tut er schon. Auf alle Fälle. Sag einmal, was du meiner Mama mitgebracht hast. Ja, Moment. Das sieht ja keiner, wenn der da am Tisch daherkommt. A Drache, a Drache für en Drache, hat er gesagt, gell, Papa? Das hab ich nicht gesagt. Da hat sich die Mama voll gefreut. Ein Drache für en Drache. Gell, das ist toll. Das war am gleichen Stand wie das Bier. Ja. Also, mein Maßkrügel ist mir lieber, gell? Als der Drachen. Ja, so, ich bin ja auch kein Drache, nicht wie meine Mama. Sag das nicht. Na ja, du hast es doch quasi bildlich ausgedrückt. Ich hab gedacht, sie freut sich, weil sie Drachen so mag. Ah, gar nicht, du hast doch gedacht, ah, Drache für en Drache, nimm ma mit. Nein, das hab ich so nie gesagt und auch nie gedacht. Nicht mal gedacht hätte ich das. Okay, wir Männer untereinander können doch ehrlich sein. Wir sind ja unter uns. Ja, also nachher, gell, jetzt dann gebt's einmal Bescheid, was ihr meint, ob das warm macht, das Bier, oder nicht. Ja, genau. Wenn nicht, Wenn net, kannt er des, wenn ich widder so e Wiesengrippen hab, kannt er in mei warms Bier drin lagern. Ja, also schreibt es dem Läusel bitte in die Kommentare. Ja, also nachher, servus. Servus.